Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Дэбесын ёрос администрацилэсь тӧрозэ Владимир Черныхез ужезлэсь мозмытӥзы. Ужоскотъёссэ дырызлэсь вазь дугдытон сярысь пуктэтэз кутӥз ёросысь депутатъёслэн кенешсы. Гурт школаосысь 100-лэсь ятыр спортзалъёс выльдэмын, спорт тӥрлыкен узырмытэмын луозы. Юрттэт вуоз Грах ёросысь кык дышетсконниосы. Арлыдо 26 кышномуртъёс Грециын шутэтскизы. Кузь сюреслы потыны луонлык сётӥз «Университет 55+ ӵектос». Ижкарысь Можга пала мынӥсьёс чидатэк возьмало, ку быдэстозы Юсь черкогурт вӧзысь выжез тупатъян ужъёсты. Со сюрес вылтӥ уй-нунал ӵоже 12 сюрс пала автомобильёс ортчо. Али выжлэн одӥг сюрес гинэ усьтэмын. Соин сэрен машинаослэсь кузь черодъёс кылдо. Сыӵе югдур луыны быгатэ вал куарусёнозь. Но транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын туннэ буйгатӥзы, сокем кема чидано уз луы ни. Куашкан калэ вуэм выжез ӝутыны кулэ. Инъет юбоос котырысь бетон 28 нунал ӵоже чурыта. Соин ик ужъёсты ӝог нуыны уг луы. Та дырлы ӝыныез юбоос пуктэмын ни, кылемзэ таяз арняе лэсьтозы. Вераны кулэ, азьвыл выжъёсты тупатыку артэ мукетсэ огдырлы лэсьто вал, но со укыр дуно усе. Выжез выльдыны 15 миллион манет кулэ ке, вӧзтӥз ик ортчон инты лэсьтыны 25 миллион манет. Соин ик водительёслы толэзь но ӝыны ӵоже чидано луоз на. Со дырозь ӵектэмын Ижысь Сарапул тракт вылтӥ Улы Кечёл но Пичи Пурга пыр потыны. Дэбесын ёрос администрацилэсь тӧрозэ Владимир Черныхез ужезлэсь мозмытӥзы. Ужоскотъёссэ дырызлэсь вазь дугдытон сярысь пуктэтэз кутӥз ёросысь депутатъёслэн кенешсы. Вераны кулэ, 24-тӥ оштолэзе солы ӵектӥзы ни вал ас мылкыд каремезъя ужысьтыз кошкон сярысь куриськон гожтыны, но Черных пумит луиз. Соку ини депутатъёс Россиысь ужъя кодексэз киязы кутӥзы. Со тӧроен юнматэм тупанкылэз одӥг ласянь уретыны луонлык сётэ. Мугез ма, во-первых, кык пол нырысетӥ заместительзэ со увольнять карылӥз незаконно, судья со восстановить каремын вал ужаз. Собере кутӥз ужаны кизэ, кудӥз шедиз наркотикъёсын, али судить каро сое. Ми со шоры спокойно учкыны ӧм быгатэ ни. Собере со заместительзэ уволить каременыз бюджетлы лэсьтэмын изъян 288,5 сюрс манет. И вот со берыктыны кулэ. Ёрос администрацилы выль тӧроез быръён понна нош ик конкурс ортчытоно луоз. Александр Глуховлэн ивортэмезъя, вожвылъяськыны мылкыд карисьёс вань ни. Озьы ик со оскемзэ вераз, выль кивалтӥсез быръёнэн уз ни янгышалэ шуыса. Дэбес ёрос администрацилэн выль тӧроезлэн нимыз тодмо луоз октолэзь ортчыса. Нош со дырозь ужъёсты быдэсъялоз азьвыл тӧролэн воштӥсез, коньдон ужпумъёсъя управленилэн кивалтӥсез Василий Поздеев. Воштӥськонъёс тазалыкез утёнъя министерствоын но. Министрлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Музлов сое ужезлэсь мозмытыны куриз. Тодады вайтом, министр луыса со ужаз 2009-тӥ арысен. Со интые юнматэмын Алексей Чуршин. Та дырозь со кивалтӥз Ижкарысь 10-тӥ эмъяськонниен. Со сяна, Алексей Чуршин, Кун Кенешысь депутат, пыриське ёзчиез луыса тазалыкез утён, демографи но семья политикая ялан ужась ӧрие. Бюджет удысын тыршисьёслэсь уждунзэс будэтон. Таӵе пуштросо вераськон ортчиз толон видеоконференция амалэн. Ортчытӥз сое Дмитрий Медведев. Пыриськизы Россиысь вань улосъёслэн кивалтӥсьёссы. Кенешонэ пыриськиз Удмурт Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь но. Александр Соловьёв нимысьтыз пусйиз кӧня ке ӧръёсты. Со воспитательёслэн юрттӥсьёссы, егитъёсын ужасьёс, пудо эмъясьёс но мукет. Ӵапак та ӧнеръёсъя уждун будэтон чакламын ӧвӧл. Нош Удмуртиын гинэ соос 60 сюрс котыр. Та ӧнерчиослэсь уждунзэс будэтон понна шаермылы ватсаса кулэ миллиард манетлэсь уно коньдон. Та вазиськон кылэмын вал. Дмитрий Медведев оскытӥз, улосъёс куспын люкемын луоз ватсаса висъям ог 25 миллиард манет. Нош вань удысъёсысь уждунъя югдурез басьтоно ке, со шум уг потты. Удмуртиын уждунъя пунэмъёслэн огъя быдӟалазы 11 миллион 90 сюрс манет люкаськемын. Оштолэзьысен ӵошатыса, со 30,5 процентлы йылӥз. Та ужпумез интыысьтыз вырӟытон вылысь Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв элькунысь координаци кенешлэсь но муниципал кылдытэтъёслэсь ӧръёслэсь ужзэс умойгес радъяны куриз. Дыраз тырымтэ уждун 3 миллионысь 12 миллионозь будӥз. Адями дырыз дыръя поттэм коньдонзэ басьтыны кулэ, шуиз кивалтӥсь. Приволжск федерал округъя уждун тыронын пунэме кылемъёс пӧлын элькун 11-тӥ интыын. Асьме дорын уждун ӝегатӥсьёс пӧлын Глазовысь «Формс» огазеяськон, Каракулино ёросысь «Прикамье» рыбхоз, Пичи Пурга ёросысь «Новый путь» гурт огазеяськон. Ӟуч кылъя огъякун экзаменын одӥгез гожтэмын уж лыдъямын уз луы. Со сярысь ивортӥзы дышетонъя элькун министерствоын. ЕГЭ лыктэм нылаш экзамен сётон кабинетэ телефонзэ сьӧраз пыртэм. Со жингыртэм ужез гожтон вакытэ. Солы луыса экзамен лыдъямын ӧвӧл. Быгатоз-а нылаш выльысь гожтыны ЕГЭ, тодмо луоз 11-тӥ инвожое. Та юанлы люкаськоз нимысьтыз комиссия. Тодады вайтом, ортчем аръёсы телефонъёсты экзаменэ пыртыны луэ вал, но уг лэзё вал соосты уже кутыны. Туэ куронъёс трослы чуртазы. Соосты тӥян учыръёс пусъемын огъякунын но. Озьы ӟуч кылъя 344 ужъёс лыдэ басьтэмын уз луэ. Гурт школаосы сюрслэсь ятыр спортзалъёс выльдэмын, спорт иллыкен узырмытэмын луозы. Физкультураез но спортэз азинтон понна коньдон висъяськоз федерал но элькун бюджетъёсысь, оглом ог 30 миллион манет котыр. Та дырлы школаос тодмо ни. Кылсярысь, Грах ёросын кык спортзалъёсты выльдозы. Новогорской гуртысь дышетсконнилэн инъетаз выльдӥськон ужъёс бере спорт клуб кылдытэмын луоз. Кыкетӥ школа Старые Ятчи гуртын интыяськемын. Та ваньмыз школьный классъёс. Милям нылпиос та классэн туж уг ветло. Доречкозы но ваньзэ нулло соос. Соос дуногес классъёссы. Мон тани вераськисько эшъёсыным мукет школаосысь, соос шуо, милям пе какой пе басьтозы анайёссы, соос пе телефон лучше басьто. Но не класс. А милям анайёссы класс окто нылпиоссылы. Василий Столяров физкультурая дышетӥсь. Та учырез туж данъяськыса, мактаськыса маде. Ӟечча гуртын зэм но спортлы нимысьтыз саклык. Школаын укмысэтӥ классозь дышетско ке но, пиналъёслэн огъя командазы шоръёзо дышетсконниосысь нылпиосты но ворме. Но курадӟонзэ спортзал. Татын ӧй вал али ремонт такой капитальный, шуод-а, мар-а. Тӥни ми асьмеос кӧня ужа, ӧй быгатӥм, тӥни буям, потому что вообще татын шыдын уг ни луы вал. Штукатурка усьылэ тӥни ваньмыз, мячикъёс йӧтыло, стена бордо штукатурка усе. Опять тузон луэ вал, дэри татын спортзалын. Борддоръёс, выжъёс, укноос — ваньмыз ужась киосты кулэ каре. Учконо ке, шаерын талэсь но урод спортзалъёс вань. Но ӧнерчиослэн синъёссы мукет суред адӟо вылды. Татысь дышетсконнилэсь кивалтӥсьсэ алӥзы ни: спортзал лэсьтэмын ӧз ке лу, нырысетӥ куарусёнэ школаез уз усьты. Совсем недавно была приёмка лагерей, и на приёмку приезжал представитель, значит, с Роспотребнадзора из города Можги. Когда она зашла в спортзал, то да, в общем-то, её мнение было таким, что, скорее всего, мы школу, в общем, не сможем подписать документ, потому что ваш спортзал не соответствует требованиям, нормам, санитарным правилам. Школаысь спортзалэ мылысь-кыдысь гурт калык но ветлэ. Тол ӝытъёсы пиналъёс вуо анай-атайёсынызы, нош куд-огез песянай-песятайёсынызы но. Ас кужыменызы пичи ужъёсты быдэстыны выризы ик, но быдэсак ваньзэ вормыны уг пӧрмы. Солы коньдон трос кулэ ӧвӧл, но ведь отчы тубыны кулэ, сыӵе ӝужытэ. Кулэ специалисты именно, чтоб технику безопасности соблюдали, чтоб нокин мияз шегме ӧз луы, мияз усе. А асьмелэн милям сыӵе ужасьёсмы ӧй ик ӧвӧл. Дышетонъя ёрос управление Ӟечча гуртысь школаез элькун списоке пыртӥз. Шаерын нимысьтыз саклык висъяське физкультураез но спортэз азинтонлы. Туэ гинэ федерал но элькун бюджетъёсысь залъёсты выльдон ужъёслы но спорт тӥрлык басьтыны ог 30 миллион манет висъяськоз. Таиз мынам медаль серебряный волейбол понна басьтэмын сое. Таиз куасэн бызьылыса басьтӥ. Таиз тоже куасэн. Зарни медале гинэ ӧвӧл. Зарни медаль Дмитрий Александров одно ик утоз, но мукет дышетсконниын ини. Пияш укмысэтӥ классэз йылпумъяз, но аслаз спортзалаз одно вуылоз. Со воштӥськоз ук, матысь дыре ини татчы лэсьтӥськисьёс вуозы. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь 500 пиналъёс гужемзэ Крымын шутэтскозы. Оглом басьтоно ке, элькунын ужалозы 700-лэсь ятыр лагерьёс. Нырысетӥ сменаос усьтӥськизы ни куартолэзьлэн пумаз. 748 лагерьёс пӧлысь бадӟым люкетаз, 646-яз, пиналъёс уй-нуналэн улозы но шутэтскозы. Нылъёс но пиос ас понназы гужемзэ кыльыны кулэ ӧвӧл, пусйиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Соослэн котькуд минутсы пайдаё мед ортчоз. Но шаерын пиналъёслэсь каникул дырзэс радъяны луонлыкъёс вань, ужаны кулэ вань предприятиослэн лагерьёссы. Отпуске пунэмъёстэк суд приставъёс шаерын улӥсьёслэн тодазы вайто. Кунгож сьӧры потыны луонлык ворсамын луоз кыӵе ке пунэмъёс: кредит, коммунальной юрттэт понна тыриськонъёс, ГИБДД-ын пуктэм штрафъёс луизы ке. Пунэмъёс сярысь тодыны луоз суд приставъёслэн сайтысьтызы. Та дыре шаерамы «В отпуск без долгов» акци мынэ. Суд приставъёс сое ортчыто ГИБДД-ен ӵош. Соос ужало постъёсын, каръёсын но бадӟым посёлокъёсын, шараяло пунэмъёссэс тырыны вунэтэм муртъёсты. Ижкарысь Европае. Арлыдо 23 кышномуртъёс бакча ужъёссэс быдэстыса, нунокъёссэс анай-атайёссылы кельтыса Грецие шутэтскыны шонтӥзы. Кызьы кунгож сьӧры астэ возьыны, дунтэм путёвкаос шедьтыны, соосты «Университет 55+ » проект улсын дышетӥзы. Азьланьтоз Надежда Николаева. Бертӥмы Грециысь, сьӧрамы ваимы оливкаос. Соос пӧртэмесь отын, сьӧдэсь вань, вожесь, куренесь, тани ми куреньёссэ ваимы. Вордскем шаераз, Удмуртие, Глафира Волкова кузьымъёсын бертӥз. Со сяна вайиз на трос шунытэсь тодэ ваёнъёс. Алигес со эшшо 22 арлыдо кышномуртъёсын ӵош Грециысь вуизы. Отын шутэтскизы, пӧртэм экскурсиосы ветлӥзы. Кунгож сьӧрын Глафира Волкова вал ке но, таӵе шулдыр нырысьсэ шутэтскиз. Мыным туж яраз Грециын, калык туж умой. Пумитало, всё ӟуч сямен вераськыны выро, но кык-куинь кыл тодо но, ваньзы милем, ну, всё милем приятно ини, паймытӥз милемды гурезьёс. Сыӵе соос ӝужытэсь, сыӵе чебересь, и ваньмыз весь гурезь йылын, и будо сомында сяська. Кунгож сьӧры арлыдо кышномуртъёс «Университет 55+ » проект улсын вуылӥзы. Нырысь нимысьтыз дышетскон курсъёсты кылзӥськизы. 10 занятиос куспын нылкышноос пӧртэм кунъёс сярысь тодӥзы, отысь куазен тодматскизы, кельшымон интыосты быръизы. Дышетскизы дунтэм шутэтскыны. Греция нырысетӥ кунзы вал, азьланяз трос малпанъёссы на. В дальнейшем курс предполагает вот такой вот выезд, например, и каждый чтобы побыл экскурсоводом в этой стране. То есть он выбрал для себя объект, который бы он хотел описать, рассказать, познакомить с ним. Соответственно, подготовился, поскольку все в большинстве здесь закончили курсы «Бабушка и дедушка онлайн». И как пользоваться интернетом все знают. Ну и, соответственно, вот они бы смогли уже проводить экскурсии самостоятельно. Матысь дыре ини инвожое пересьёс Испание мынозы, нош коньывуонэ Арабские Эмираты кунын шутэтскозы. Али соос азьын валтӥсез ужпум сылэ — англи кылэз дышетон. Сое тодытэк, пӧртэм кунъёсты ветлыны секытгес ик, верало кышномуртъёс. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гербер Ижкарын ортчоз 12-тӥ инвожое. Интыез воштэмын ӧвӧл, куноосты котьку сямен вите Кызьпу арама. Туэ шулдыръяськон Гербер шудонъёс нимын ортчоз. Люкаськемъёсты ортчем арын сямен ик шулдыртозы нимаз кырӟасьёс но ансамбльёс. Нош кырӟаны мылкыд карисьёс асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс эскерыны быгатозы «Арганчи» вожвылъяськонын. Эктыны яратӥсьёслы но нимысьтыз площадка радъямын луоз. Татын ик кылзыны луоз писательёсты но поэтъёсты. Зарникъёс нимам интыын басьтыны кузьымъёс, веръяны ческыт ӝук. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.